¿Por qué las vas a fastidiar? Obsérvala. Bueno, no tienes que Pero no asustarla. salí en su casa. Están ahí, esa es su casa, papi. Esa no es su casa. Claro, claro que, bueno, no es su casa, pero eso es donde ellos consiguen la comida para llevarla para su casa. Déjalas quietas, no las estés molestando. Vamos, vamos, hijo. Ya las viste, ¿verdad? Sí. Bueno, ellas están ahí agarrando comida para llevarla a su casa. Se lo rompen. No, no rompen, esa es parte de la naturaleza, hijo. Pero ese se lo rompen, mira. Sí, pero hay muchos, entonces se pueden sacrificar unos cuantos Sí. por los insectos. No lo puedes sacarlo. Está atorado.